Siwmai pawb, Sally Holland ydw i, a fi o Comisiynydd Plant Cymru. Croeso i'n hwb gwybodaeth ni i blant a'i teuluoedd. Ar y tudalen yma, byddwch chi'n ffindio gwybodaeth am y Coronafeirws a sut i fod yn ddiogel ar hyn o bryd. Mae'n cyfnod od a phryderus ar hyn o bryd wrth gwrs, ac bydd gwybodaeth ar y tudalen yma am ble i ffindio help a cyngor i blant a phobl ifanc, a sut fel oedolion rydyn ni'n gallu siarad â phlant am eu pryderon. Bydd llawer o pethau hoel ar y tudalen yma hefyd, sut i ymlacio dros y cyfnod yma, sut i ddysgu pethau newydd hefyd. Os mae yna syniadau gyda chi am pethau rydych chi eisiau weld ar y tudalen yma, plis cysylltwch ni. Ac os mae yna cwestiynau gyda chi am y Coronafeirws ac am beth mae'n golygu i chi, plis anfonwch y cwestiynau i ni a byddwn ni'n trio i ateb nhw yn gyflym, mor gyflym na rydyn ni'n gallu.